timafunanso tione ubale wanu inuyo alundu komanso gawaundi. Pali ubale wanu ndi otani pakali pano? Ubale wathu ulipo waukulu kwambiri, kodi amene takusokoneza ndalije nawo. Mwina nkhani zimene zimukafunsa bwinobwino, gawaundi wasosola maberako. Timu yomwe imene ili patsogolo ulimba ndasosola ndi imene imanena kuti gawaundi wabwera kwa m'bale wako uyu. Nde lero langa mabwerera kuti afuna kutsutsana nani, atsutsana naye pa zifukwa zake. Komanso ndinafuna kuti alundu ngati munthu mwina pokhala panopa m'maganizo mwawo, koma ngati panali munthu amene anawakonda kwambiri ndineyo, komanso ndimakonda chifukwa chonena kuti nakhala nawo mchipatala mwezi ndi hafu mosamadulidwa mwendo uja tinali limodzi monga pachibale. Azibalo ambiri amachotsa mnyumba murumu imene odwazikiramo ine ndimakhala anthu awiri owaja ndiwo. So ubale wanga pakati pa ine ndi alundu ndi waukulu kwambiri chifukwa palibenso kulimbana kuna kulikonse, koma atidye nawo ndi amene akupita kumankanda sokoneza kumaganiza kuti mwina mwake ineyenso ndikhala sosola, ndikhala munthu wina, koma inenso ndizino kuti ndicheka apa magazi amene atuluke ndi utsogoleri wa sosola chifukwa palibenso kusintha. So ine ndi alundu gawaundi tonsefe mpachibale, tangosiyana mataito athu chifukwa chakuti alundu ndambewe, gawaundi ndi undi, ine ndikalonga. So ndi zinthu zitatu nzosiyana koma tonsefe ndife pachibale. Ena amatchulapo kuti kalonga gawaundi, nzoona zimenezi? Ndi zomwe tikunena kuti uchotsapo kalonga yekhayo undiyo ndi wawo ndithu, koma ujeni kalongatu kuchoka pa kalonga 9 amene amawerengera m'masamu awo. Kalonga Isaka Mzonde atachoka atamwalira kalonga sosola kuja kumankhamba mu 1863, ndiye kuti ukafika pa kalonga mkhomo namba 5 alipoyo nkhani ndionena kuti ndodo ya ufumu kuchokera kwa makewana sidaperekedwepo. Ndiye kuti kale pamalamulo achichewa komanso ngakhale pakali panopa mmene tayambira chaka chatha kunena kuti popanda makewana palibe mfumu. Chifukwa makewana ndi amene amakatonza kupereka ndodo ya ulemu kwa mfumu. So kuchokera mu nthawi imene kalonga sosola anaphedwa, makalonga onse Msenya ndani Chimphungu, ukafika china Mkhomowa, palibe amene adalandirako ndodo kuchokera kwa makewana, kulibe. Kuchoka pa kalonga Isaka Mzonde palibe, ndine ndekha amene ndalandira ndodo imene kuchokera kwa makewana ku Msinje. So popanda makewana ndikuti palibe ukalonga. Iyayi zimenezo ndi zimene ndinafuna achewa komanso anthu ena adziwe, chifukwa mwina akhoza kumalankhula zosadziwika bwino posadziwa tsinde lenileni kuti zinthu zinali bwanji nanga zikuyenda bwanji. Munthu wazeru amadziwa kumene akuchokera, apo alili komanso kumene tikupita. Mwina nkukhala mtima utochepa tiwamaliza maomaliza ndongonena kuti achewa tonse yakwana nthawi yakuti tizikhala pamodzi tiwale zakale, mwakuti ndikuona kuti magulu amene muzikhala magulu chifukwa sikuti wonse angatheya. Mukumane mukuonena kuti atisosola Yesu tingamukwanitse, chimene tichite ndikupeza njira yakuti tingokhala pamodzi tikambirana, koma zakuti mwina kuseri wazikhala ndi maganizo kuti tilimbana ndi sosola munthu wake ndiye sineyo, pokhapokha mwina atakhala munthu wina, koma ineyo sanga ndigonjetse chifukwa achewa alirako pa nthawi yayitali. Achewa akusowa zinthu zoti zathandize pomwe yawo tsiku ntsiku. Achewa afuna mtsogoleri wa masomphenya. Achewa afuna munthu owalemekeza mafumu. Achewa akufuna maphunziro apite chitsogolo, tisakhale mtundu wopsinjika nthawi zonse chifukwa chosowa
mtsogoleri, afuna mtsogoleri woti akamalankhula azilankhula zinthu zogwira mtima kuti azitha kuona kuti tili ndi mfumu yathu imene ili ndi masomphenya. So nditsimikizire pano kuti masomphenya anga ndi akulu kwambiri chifukwa ndikutengera mtundu wathu kumalo kumene sitidzapanga regret kuti chifukwa chani tili kuno. Cholinga chathu ndikusintha miyoyo ya achewa ukatwako za anthu andali. Yayi, ndithokoza kwambiri. Ziko. Kalonga, inu ndakuonani m'maokeshoni ambiri kapena malo ambiri mzochitika zambiri mumalankhula mosaopa komanso mopanda mantha yaliyonse. Chinsinsi chanu ndi chiti? Mulungu samayenda ndi munthu wamantha, sizingatheke zimene anayita kulemba m'buku lopatulika kuti sindidzayenda ndi munthu wamantha. Anthu amene amatsogolera anthu mdziko poyamba amachotsa mantha chifukwa chakuti utsogoleri mfumu tusimalira misozi imakhera mkati kwaye wansi ungoti walira ndikuti anthu onse akhala pa chisoni chachikulu kuti mfumu yalira. Ndiye mfumu simalira chifukwa kuti mafuna mfumu zikhala yolimba mtima nthawi zonse, khala ngati sizikuwawa koma zikuwawa, koma ukudziwa pasi pa mtima kuti ziko ndi wawa. So ine kuchokera kumbuyo kwanga konse ndimapanga zinthu zolimba mtima chifukwa chakuti ndikudziwa kuti kupanda kulimba mtima ngakhale mtundu waje wasetingatsogolere ndimaganizo ongo munthu wake ogwedera mavuto amene ali kwajepa ndi ochuluka kwambiri. Pali nkhani za malire, pali nkhani zimene zili m'makhoti, pali nkhani zimene anthu angosumirana gule wamkulu wakungotuka mwachisawawa, ena kumalimbananso ngakhalenso ndi mitundu ina. Zinthu ngati zinezo zimandipatsa kuti ndikhale munthu wolimba mtima chifukwa ndikufuna ndikhale ndinanena kuti ndipafuna kuti ndikhale ndi khoti la miyambo kuti ajewa tizayamba taweruzana before tisanapite ku khoti limene lili la malamulo a dziko lino. Ena amanena kuti munthu sangokhala mfumu koma akhale wochirikizidwa mkenakake. Inu osati mudachirikizidwa mkenakake kupanda mantha kumene kumwanji? Akulu, nkhani imeneyo sindingayitchule chifukwa ndi nkhani zina. Pano muzingodziona kuti apapa muli ndi asosola ndeni munthu wolimba mtima zokuti padachitika chani zimenezozo sindingazitchule. Komano ine ndikunena kuti anthu alimbe mtima kuti ine ndinabwera kudzakhala, komanso ndikamaona magulu ena akamatsutsana nane ndingoona ngati akutaya nthawi chifukwa sakudziwa kumene ndikulowera, anthu sakudziwa mapulani anga ndotani. Asiye kuganiza zinthu zoti mwina wake utsogolo adzachita manyazi. Chabwino, tsopano tipite pa mutu wina umenenso wakhala ukuvutitsa anthu m'maganizo zakulamba. Takhala tikuona mbuyomo kuti anthu amapita ku Zambia kukapereka chifukwa sitingati kukaona koma kukapereka zinthu zawo zochoka kuno ku Malawi. Kodi zimenezi inu muzichitanso? Makamaka mwambo umenewu upitirira anthu amene akuganizira zoti azipitabe kumeneko? Mwambo wa ku Zambia kwa ine ndingati watha. Umene ukhala komwe kwawo ku Zambiako, koma ku Malawi kunoko zakuti anthu ena ake atha kutenga ndalama ndikusonkhetsa ndikumapita mwambo wa kulamba umene kuti akukachita programu ina yake yokhudzana ndi mwambo wa kulamba. Zimene zosatheka, koma ndinenenso pano nena kuti kwa zaka zochuluka 27-28 years kulibe zinthu zolongosoka pa mwambo wa kulamba zimene atha kubweretsa apa kuti ukatha msonkhano pamakhala ndalama izi ayi. Komanso milandu yonse imene ikuchuluka mdziko munomu itsimikizo yonena kuti tilibe mtsogoleri wochoka dziko lino amene angaweruze milandu ya mdziko munomu. Achewa ndi anthu ozindikira koma saphenga anthu opusa yayi chifukwa choti tikulemekeza munthu watsidya lina amene yeyo adachoka kalekale 100 chakuti years anachoka. So there is no way kuti anthu mtundu waukulu ngati uno tizikalambira munthu wa dziko lino pamene yeyo sakubwera kudzatithandiza mavuto a dziko lino.
mavuto a dziko lino ndi athu amalawi si a munthu wina aliyense kotero kuti sitingamachotse kachimanga mwina kamene takuyeza chifukwa chokasangalatsa munthu wa dziko lina tikolole usonkhasonkha kumakampatsa munthu sakupatsani inuyo ulemu chifukwa ngati sakupereka ulemu dziko lino ndikuwaweruza milandu yawo amene ali m'makhoti ndikuwathandiza pamene ajewa agweredwa zovuta tonse tingathe kuti tiyende ndi munthu amene satengapo mbali ina iliyonse pa nkhani yokhudzana ndi mavuto a dziko lino so kulamba sema chaka chino sikuchitika ndikati sikuchitika ndikunena kuti palibe mfumu imene ingasonkhetse zinthu moti ine ndikangomva kuti mfumu inake kusonkhetsa ndikuyipitirira ku khoti mfumu imeneyo ndiye choyamba mfumuyo one ndikayifunsa ndalama za 28 years ngati sadalipo iyeyo adalipo agogo ake amene adalamulapo mu mfumu imeneyo ndiye iwo adalandirana ndiye mafailo ali muofesi mwawo ndi akanditutsire zonse zimene zakhala zikuchitika mzaka 28 kuti akati ndalama zimayenda bwanji nanga pa boda zimayenda bwanji amasinthitsa motani kuti dziko lino liziona kuti tikupindula ndi zinthu zimene ndalama zimene anthu osauka akusonkha ndikumapititsa mdziko la Zambia so mfumu iliyonse isayembekezere kuti ipanga zosonkhasonkha moto umene ndawuyatsa zasungani muno ndawuyatsa umene uja ndi kuti uzingowira uzingoyaka mpaka kupitirira umene suti ndingausiyesoya ndiyatsa moto wopsa kwambiri. Sono kalonga mukuganiza kuti anthu amene akukakamira zomapita ku Zambia kuno mtsogoleri wathu wabwera mukuganiza kuti akukakamira chifukwa chake nchiyani? Dyera yo ndi dyera chifukwa mukadziona mfumu imene mwatchula za ku Zambia mukadziona choyamba muli ziphuphu mwayeyo so mfumu iliyonse imene kukamba za ku Zambia mukayifufuze bwinobwino pali madyera mphotho imene imachita ndi nkhani za ku Zambia mwachitsanzo ngati dera mafumu akusonkha ndalama zopitirira ngakhenso gawaundi kodi gawundito amadandaula ndi gulu limeneli akudandaula koopsa kumene kuti amambera chuma chake komanso ukaziona kuti ngati amambera chuma chakechi chiticho chifukwa iye sadabwere malayi kuno kudzalimako serereza timafuna toka chani chilichonse ndi chathu majuzi kutheka bwanji kuti akanene kuti amambera chuma chake kuno ku Malawi amambera zoko ndalama zake bunge la chefu khani ndionena kuti osewo ndimbava zokhazokha mwina unena kwina ndi kumene kwakufuka nayeso akanazindikira kuti kodi kumene ndimakatenga chumako bwanji zizikaloza milandu bwanji ndikatane nawo pa zinthu zina zimene zili ziwapsinje kwambiri Amalawi kapena achewa zimene zisapangako yani so sitingamangoti tizitenga zinthu zathu kupititsa ku Zambia pamene sizikuphula kanthu konse komanso zilibe ntchito.